kohtaan kovasti bunnis. Nuoremmalla vajalla. Mul pojal on hästi näha, kuidas ta on püüdnud rappetompu välja saada, aga see ongi välja saamata jäänud. Tõenäoliselt üritas ta seda päris pikka aega. Trappetomp on lihtsalt kurvus kinni seal noka vahel. Muna noored siin veel. Söödava kala jätan teile pesse.
hea tõld. Võtan kõik saagijäänused kaasa võtta, mis vähegi võiksid mingit vihjet anda, mis siin juhtus. Just igapäevane. Veridõkk.
tampi, aga oli palju avi alla.